Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ аслисен аллинче. Кӑҫал ҫуллахи каникул пуҫланнӑранпа ҫеҫ республикӑри ача-пӑча клиника больницине 2169 хутчен пулӑшу ыйтма килнӗ. Пушарсенче, аварисенче, шывра тата ытти сӑлтава пула инкеке лекнӗ ҫул ҫитменнисем. Инкексен шучӗ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан чакнӑ пулин те, ҫитӗннисен тимлӗхе ҫав-ҫавах ҫухатмалла мар. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те хӑйсем тӗллӗн хӑварнӑ ачасем синкерлӗ лару-тӑрӑва лексе сусӑрланаҫҫӗ. Ҫулла кунашкал тӗслӗхсем палӑрмаллах ӳсеҫҫӗ. Травматологи уйрӑмне Вадим Фомин виҫҫӗмӗш хут лекнӗ. Икӗ хутчен ӑнӑҫсӑр ӳксе аллине хуҫнӑ хыҫҫӑн спиц лартмалла пулса тухнӑ. Тухтӑрсем вӑхӑтра тата кирлӗ пулӑшу панӑ май сурана юсама май килнӗ. Паян-ыран вӑл киле кайӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх пӗчӗккисем час-часах велосипедпа ярӑнса сусӑрланаҫҫӗ, хӑйсем ҫине вӗри апат тӑкса яраҫҫӗ, шӑрпӑкпа выляҫҫӗ. Чӳречерен тухса ӳкнӗ икӗ тӗслӗх пулнӑ кӑҫал. Ӳпре-пӑван кӗресрен сыхлакан чӳрече алли шанчӑксӑр пулнине аслисем пӗлмелле пек. Анчах та кунашкал пӑтӑрмах ҫулсеренех тӗл пулать. Ҫавӑнпа та пӗчӗк ҫӑра пысӑк инкекрен ҫӑлма пултарнине шута илмелле. Шывӑн турачӗ ҫук тесе чӑвашсем мӗн авалтан кӳлӗ хӗрринче тимлӗ пулмаллине асӑрхаттарнӑ. Шӑрӑх кунсенче пӗчӗккисем те, аслисем те юхан шыв хӗррине туртӑнаҫҫӗ. Тимлӗхе ҫухатни вара инкекпе вӗҫленме пултарать. Ҫавӑнпа та ачасене пӗр самантлӑх та куҫран вӗҫертмелле мар, пӗчӗкренех ишме вӗрентмелле. Ачасен пурнӑҫне сиен кӳрекен тӗслӗхсем татах та пур. Калӑпӑр, эмел е тӗрлӗ шӗвек ӗҫсе наркӑмӑшланнинчен пуҫласа вут-ҫулӑмра шар курни таранах. Инкеке лекнӗ шӑпӑрлансен пурнӑҫне вара шел пулин те тухтӑрсем те пур чухне те ҫӑлса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килте е урамра, вӑйӑ, спорт лапамӗнче, ҫул, шыв ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине аса илтерсех тӑмалла. Асӑрханулӑх инкекрен сыхланмалли шанчӑклӑ мел пулнине шутра тытмалла.